Harta yang paling berharga adalah keluarga. Istana yang paling indah adalah keluarga. Puisi yang paling bermakna adalah keluarga. Mutiara tiada tara adalah keluarga. Selamat pagi, Emak. Ayo tuh yuk. Ini udah kamu hitung teh? Hah? Ini hitung enggak kan? Enggak. Ini enggak kelihatan. Teh aing tadi tiba-tiba ada orang malu banget. Bab. Cuma segitu. Udah Ge, kalau mau gantiin. Orang bilangin Ge kayak gitu, kebiasaan. Kocak. Ari ulu di pecian. Ari eta pakai kolor. Agar. Sok. Waalaikumsalam. Ayahnya anak istri tinggal katanya kok ada bacaan kamu sekarang udah jadi zombie orangnya nggak ngerti kopi mix orangnya nggak ngerti kopi mix. Halo guys, kita lagi mau pengajian nenek. Kok nggak pakai kerudung? Kenapa nggak pakai kerudung? Tapi aku harus pakai baju. Mau pakai baju? Aku pakai baju. Siapa yang makan sini? Ya aduh nggak senyum. Aduh, kayaknya 40 deh. Ya udah, sekarang siapa? Dah, gantian. Jangan pegangan, Pi. Jangan pegangan. Ya, Banyak lanjut. banget Iya, angkanya. banyak banget ya, berat ya Bang Opi. Wah, aku lebih berat lah. 16. Banyak sekali. Lanjut. Ya, lanjut. 40 kilo, Pak. Jangan dong. Nol semua. Ayo Teteji. Nanti aku juga pengen baksonya belum banyak Iya, banget. ada. 44, 43, 44. Ayo, jangan kamu lihat tadi. Ayo. Arka timbang lagi, Dek. Dede timbang lagi. Timbang dulu. Iya, timbang dulu. 12,20 naik no. Ayo Arka. Kan HP-nya dimatiin sama papa itu. Ayo Arka timbang dulu. Ya. Ayo cepat. HP-nya nggak dimatiin sama si papa. Bawa HP nih biar berat. Ini tadi 12.45 dia. 12. 12.45 sebelum megang HP mah. Katanya mah mau nggak timbang-timbang. Lumayan tapi Satu kali dia. Mama, kita pegangan tangan sama Teteh Cadil.
Ya udah bilang. Jaket. Jaket. Iya, jaket. Awas pusing. Kak Ayu pengen ikutan katanya. Tuh yuk ikutan yuk kayak gitu tuh. Seperti anak bahagia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Si Apit gede banget nih. Foto. Dia sana foto. Jangan kirim grup. Lah. Tadi mau ngirim grup. Ada maaf lupa. Lah. Lebih. Iya, Mika. Ini lagi hayus lihat